omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngayana wenguko katebi omwana wembe bangaye nombe nyete ngabaito ochetunde baba ngaye tengakelitoke moiwe Monchu muligire nende bono tiga Okoearigania azeri tukuligi yando chebono na nde tochi kosangamo na itoko na mange anene akero tukuligereria igoro buno Gusii amanyete na kyo Gusii alenge bintare okore bintatare gokorana kieke Gusii kiabere abana baito Ching'Igekero chiabere chigo turutumbwa kubwatka ne chimbo ne chinsoni chibono chitayo bono chianinge kare ekyo Gusii airogete na ndo Gusii atarenka gokora ebintu bono byaonchoreria bona mangana abeire maonchoreria mangana machireria kare tokosanga go monchu muligereria na mange tora kwane asomurubiri go Ching'Igekero chumu Gusii na botambe igokoletwa na inche Vincent Onyancha nyiro mwana boto bwatu wetena nsembeli mtandao Ndizi TV News Digital ina nsemo ya Facebook na boga nsembeli ya YouTube na bogo tunyorabuna Ndizi TV News iro nyare gosanga amona ntujira bono alitogo sanga kora atwale kubule konde wens kora atwale komenta na korusia stali toko kwana no bwateri bagali yabena so gutuma ujumbe wetera sen number o SMS ase nambere ga bose TV ya umonchu murigeria na boko nyara gotogorora inyora igotogo kwana korengana no umanyi ase gati ya manyi bali bamanyete na beko nyare kanankere bara beke buneta bwenerete igono bateri bagali yabene asoko nyara gutuma ujumbe yao wetera sen number yure ga bose TV yao iri nyara gotogorora anda gatotebi abo nja kabereiga nigo yarengeiga ni ndu ntonyara to korigorora na kurigereria na kogorora engani yo kwanyare kogotogorora buna yo mwanchu murigereria na ndo mwanchu bwanjite gotengera Ndizi TV anene omurubiri bwo Ching'Igekero nigo na ikira na nda sense mende bono igonde no mugakaga orumumanyi asense melieke Gusii oito gocho gosanganere asogo takore biro tiga Okoearigania mugaka andaki nabo gotumie kamera ye ngiri bono tebe na kyokorokwa irito chake masemo gosanga senogo nabo gotwa kemba kasiri tukoria karibu sana mbiyamano muralie mbiyamano yominto Vincent Onyancha mbiyamano asogo ikalia nega njengo kuni mweli mogere atemba ni mweli mogere atemba oyo ilia nenya nsiongo iga village ya Enyangi airandi ya otali buo o musaja da gutwara boye musaja gutwara liaye ya makuri ya nagebe rio nanja hakuna gota kwa kaiga bono umusu batenero gutwara boye muamora mwakerubo kana mwakwa mukore te chumbi lakini tali kana muonyanja anya to badu mwa ya nero ko era ali urugito iga bono goche nyumba ime ndio mbomo lakini ndaba haja bange masaja manga analile singi ya possessiveness munda agote banga gambono bono mekone tinde tibona bono salidie nyumba ego nyumba ekero muswati yarimi akarari igono tintwari nyo muswati yete nyumba ya ine saiga kusengesa kara eyo biri bwana na muswati go baru mukuru 15 ine baka saiga gasiniga lakini umuswati yarimi ine nyumba Neana abati ya biru ichumu kungwa ine nyumba no tora chiru muchinyinga ngumbe yo ine saiga musaza nari gari mai to bwate nyumba ne tarata bantu ine saiga omenyete Rono ojureria orosi esaigeju jane ranya rosi ebe nyumba njerende tore the people egalete Gusii ekineke Gusii na ogera te bayo umusaja gutwara liaye mukungu gutwara boye enyomba ko be nyumba kero mukungu ara nyomba ko be nyumba kero mukungu ara enyomba digere sai ka mukungu atayo ekaranya tayo ime ine saiga kosegesa onyo utamete eneritome bono igo manyenga na beko baingenje yigo bono nka inkali ane ga nyansiongo lakini bono asina kinire to biborwa ga west kitutu bokingoina no akinire to biborwa asumu chokale ko kunga Kongo bono onsi abwinka biesa no mwaka ne mweri ndoma ata no muri ko bitabyo na ndikoligeria bya sobwagare Gusii asaika asabeta ebintu mbere byare gokorwa kare bono bitari gokorwa osanda kinonye bigokorwa mbiri ko bwati mochoko rio bekire bakebite byachikoekeranwa anene mono ekero to koligeria ensemo yenyuomo
Matuka wangu go mondana wako nyomu mukungu baombera nali chiro bakwana baigwana kamu wiste nyoma ya chaka. Mangana na balingi kakare. Enyomo yegetinge. Gusii naende kero gite na bakorukwa. Mwanya getinge. Mwanya getinge. Gusii ona ena boko muruka mwanya getinge. Asenginjo aba subati babo kubanyomirwe go bakabikirwe getinge kubura. Egetinge timaidwo sengwa keroche ke round igake kwende kintere ikakwirangi ko mungina begete umuswati abegete uyiga sikire ekirage. Ine yarenge ekimanyereri cy'umuswati osokire onyomirwe Gusii. Bono asenginjo akarukuruwe mwanya getinge. Asenginjo abegete ebitinge. Omusubati oyo ibitambo kirombire byare koirwa au nyuma atarakoraki ataratimibwa ataragigotimibwa getinge. Aso bwenge ebitambo kirobiro ororo egitangani kabisa ne yego rukwisigano. Nesigano. Kochi. Yebono. Somo weke nyamuriro. Ekero omogesi ayikire emyaka y'okunyoma. Omogesi. Yebono. Abana bali bakina bono bakole omogesi ni. Omogesi n'omumura oyikire engaki y'okunyoma otaranyoma. Taraetera n'omogesi ali ayikire engaki y'okunyoma. Omumura oyo ekero ayikire igo abaibuli baye igo baguchaka osanira. Kwa igweto babateba nga tosanira muka omumura otaramorora. Yani go bakona kukulyo omumura oyo otakoleta muntu. Nakibona kwabaye. Nakibona yaba. Nakibuirio itobona nga yaye. Basi bono bamana kuriya omuirio obo ubamanyete buya. Naendo omanyete sobo omuise koyo ogukikosanirwa ogukikosiganwa buya. Omuirio nero kurukwa omusigane. Esigane bono yatsoime. Esigane yeye nabera abo musaja. Nabera abo mukungu. Igosagane yari ngozi no musaja. Onde kwenza bali kobesigane. Nabako bo musaja nabako. Na esigane ne tokiro muntu nyomiro zo mutara nyomo sonde kwenza nyome to nyomo nabo kobesigane. Kosigane kweka muntu ubwate pipo. Esigane esaine koira mangane ejigo kwanaria nesigane enyomete. Yejogete. Yodo muntu bonse loko basigane. Ya. Ege doino muntu onyomete naende bwejogete. Nere ubanjete naende umukiara agenda kikubasigana kurwa. Okolire uchunguzi. Okoro butugibwo ime. Okolire uchunguzi orore nga muswati oye. Nabara echa aswana na ne family yeye. Asama korama ya. Ase kienie kiya. Atema. Ase chimbwa chingi ya. Yete kwa kijanja birengera. No de winki kende ya birengera to warali. Because ni karamu mwana ngetenga nabe ke karamu ma. Karamu ndiko kuma. Ala nga kolinga na kingento kieke wono karamu. Ngango. Ayetasi. Mwa tenge karamu enene. Wono kuna kobole na ki karamu kiere na ni mora tenge. Ndio kerengera mono. Ngosa turedia sekando. Claro, morir ya tan que tengo kieke. Egere karamu, egere ke beti karamu. Kene ke beti karamu de que tema, de nyago correct. Nyago na gachira. Ya sarbones gan. Ya ikire sigani ye. Oyo no muntu nyomete, omanyeto buya bwe nyomo ngaki, omuntu lichimbwa ekineki nero urabe mukiyo buya. Na endo manyete abaliye na barabonga omuntu lichimbwe ekineki nero urabe nere oja kunyoma mukiyo. Omuise ko yakarigeriwe ekieni origeriwa amakora aye ari omuntu bwango ogokora ebintu bwango buya. Nechimbwa kingi ya bono oyinero gusigana. Umunyambwa mbere bale goti wayo karugete ya iringa kiendama. Oba na ko to mate nyatera. Kono yo gotera igona inde igaro mwasi oika ya ebintu biri byara ko yoro mwise ko yo siganwa ni garo mwise ko muya asinkina
Gusii naende garo mwezi ku muyase chimbwa. Igaro mwezi ku mwangu. Mwasi yoku. Naende ukurwase unuma dero debanga ngaya ngato basako uyikonyoma se bako igora kalenga. Hago akabere. Igahora yawe yengaki uyiko montasi ganwe ogucha kuba bujase isigani wike manyari emanyana iga. Emanyana. Ko igora kabere ngenjanere. Ego igora kabere mbiri nk'abantu mbali era batikire gendera era abantu mbayo. Bako igora era abantu bako igora limo. Abantu mbali ngakiyeri nyoro gutoleka gutaracha. Bale gutitinga ebisoro bya bisona by'abantu. Bale kurukwa ngane gabara ngina musyo baro. Baroge. Nakina umuntu ko igora kabere ni baroge. Ibimbia era. Ibimbia era. Tima yake ekeres umuiseke ole so bere umaje odona kyumumure oisanire gochiko nyuma ali ge gumuntu umuiseke ero oisanire gochiko nyuma era ali ge gumo sacha osiko ikaganya ali giko mono umuiseke yo gako ere gako koraki era ko ganyali diwe tugumo ta kurwa na kinto ko watu muiseka asigete ngonye ingakine yale guika muswati umwabona arazi getomureta ucha kororwo lakini igendo ngeria nga umumurane ero ukurigia oboko moise ketari kujikori boko no umumuro ukurigia oboko komoise ketago siganwa moise ketago yesigana no umumuro ugosiganwa no umumuro ugosiganwa ogenda sawa bo moiseke okyoteba umumura nara abumanyete urigana iga kitabijya ine kingiya naye narore no muyore na umugoswana igesigana ne muntu umanyete kinseme kibe ibere esigana bona yakora mangana ya korire bone keresigana yakire yakire ya ira ali mu mumuro mindo naro muyana na bako bakarati byo be kuburonge mumuro yo no muyo muro no muya ekerabono ya ikinge sigano ya beire ego musko taramanya mumura ya taramanya hago te bwerne sitore sigani nabara buri umusigani yingo mu yangaki ayo mumuro yo mindoro mu akwa mbuya bisa homotogia basi bone gendo geko bwate nendoro kwekerana kwacha korana bono ekerana bone keraba cha korana umumuro nabako imoka na ise oimoka na bamura bande babere oimoka na kiango kiaya baisemoke bacha paka sobo muiseke bai koro bacha kuba komorora umuiseko bacha korora umuiseko iyo umuiseko bacha korora umumuro tara mya musiki ya akalige tara morora umuiseko ibacha ororo bageniwa ikarahansiwa iskiuriri basi abaisike bande mbaroro na barubarwa se ikinyolekyo bacha ingana inju nayo ndolere abaisike na barubacha bacha kuligereria amurore bacha basi amuro bali kubaikara storo erinde baigwe rongori basiba baigwe ndagera banywa baria igo baroranire ekinekerano bana umumuro rende kiamana batebanga na umumuro yo kunywa manorori baratisa yo mumwa aho imukota baningi bali baseka tariya bakuryo manyeno otenena igabo igone gento geko tukobuna umuyenga getomwansu igabo iri buya igeso sete buya basi bwanjwa kanjirwe bono ekerano kiaerire totararuga gwasekerano era isekonyare kanarende andake bagenda umuchio yumba ariganirwa ngo gutorina ko ikose moyo gose nekerogo osori achake kwabusa bindenga bune inesigani imbe koroche moko genda ase umuiseka bange igesigani njakoreteki manga njakorete gasi yaye buja esigani geko umuntu otemereto munworo meme ojibano ndago tumesigani se inaria gendo gendo siganire muchirochi ubwene to mumurone umubwekano bona osoro chonto okay ndajango to me oroje no sinyu ya okay ngo sinyu ekiaro ingechero ratemero munworo meme yapi
na koroje bona muntu ogoseri bwanga ngaba muri bali baje bakango isiganiye tiringia igeshida nesigani isita nesigani esigani ge kwara ni kirigento muna mu ikororo igo musaneire igo mukonyora mu yani mwanjire nga abageni baita ugoje kiye kekera aro kina banta bambaita biri kero mwachire mbalenda abaisike balia ese kia kabeire bo beigo bagas bajaka kwabusa babagusira bate abantu dimbanjeti ko musiko yirinde mwaru mwagenda sigani asanga umuisike nero uri wanja umuisike nero uri wanja abantu barenge imbora ndia senyomo iso umuisike no umuisike omanyene wakababe omuisiko yasa kwange timu entanga ne ya kabere isana bako intervene yabone timu igoje ya gatatu gwikokoreki weka bwanja bwanja bona weja kabenge nchi ekia lakini koroja abantu bakwango nesigani ekoloteki iwate menu ebere ayoroje nago tomesigani nakubuli mbwa ni mumurone nangwe chora ntoma okay Padrau. Igomboga ndo nkwane buya. Kwenda okwane buya. Umwoni sera chiane. Umbikirire buya. Ote umuro yimina yo muya. Onna ene ndo je no umuro so mete na so obole tege ndo mnikega. Keri kikaramu. Yo bodo ngenjine no rabiki. Waka mabuta. Ki. Bono bacha bono lokuboli okora boli bunga bono manta bunga ki. No ene ndagera yabo ngaki. Bana bantu uri no muji umuya tamba tebye. Ari ase muacha. Tigana nenda watebo. Umuntu no mukaka. Mutike muchi ari. Bas. Moja konda moja watebana ki. Na tukwane. Na tebe. Njena ndo mutukibwana na kolije. Eri nenkana ende muyigorete nyasa. Njena ala tumrijisika ndo jina sumirwa ange karenga. Ayo na tumirwa ange kane. Ekerengo genda ombwate total confidence. Oyo guntu materia guntu me gosori. Na baro na amanyire muna bale. Na ali azengo genda kuburia na amanyire muna bale. Bona inde gongo genda ngukwana. Na inde nange baja waseri bulende. Koro kwara tumirwa sese. Na tumirwa talirimo. Koro jo muntu ba gosiri bo nesigani etakorete. Etakorete bi. Bueno, egento baroranire, bairanire. One egento yekubwatene egento kuru kwekemano. Kemano. Ekemano okuno kumana chiombe. Dawali. Ekero abagaka basobo muiseke baguchiku kugisobo mumura. Iko bakogendo bachikumana chiombe. Dauri negotiation yazo umuntu weke songo. Ekere bayi kiroro. Abagusii. Nko yiwore ngeke minano kiabe iro sana bakabantu bakoreki. Bakabagenda abandi beminja. Bolino utamanya. Ekemano yeke Gusii tikiri kominekwa. Igo kiabe gia kumetwe kale. Chinga kikia nyuma abantu mbaka nyome chiombe bibitini. Bagaja bagayika chiombe 12. Neheri yegasicho. Bagaja bakamana kwagendera chiombe 12 chiara nyomete gachigoika 1948. Omokumi urengo Gusii igale ko kusakaria kirera. Sakaria kirera ngwenyi agakuma chiombe isanemo neri yegesicho iko toto chiombe isana ibere kurwerio na kikiro bakabona bone ngentu yide kabakatia nkerianga chiombe eki nabo montata geti chibe convertible into money yani ngere chiombe eki etimbu ati azingu chigorisha no ngachibesa bone ngombe yemo ni chibese ire ekine ky'abantu bagocha bakwanira talinga ne chiombe irenga chiombe go chia kumetwe sana sana ibere
isane kiombe isane hamwe eri Gusii ko chonse sana ibe yebo ikine kikere baka Gusii kete gikumwa na kikero baka bono igo ne Gusii ni ngo jone eri nga kiombe gisane bire toanga konye turugo twangombe gose ne jibeso bwate engombe yemo inkiere equivalent tu bo iwa abandi batebire ngombe yemo siringi 20 abandi 50 abandi 100 abandi siringi 300 engombe igo kwarorire nga asekere ya bere ko ni bate tintu mani terigo chikoba uniform aya igona ne chiombe abane ngote abale nga chiombe yine chikereti chiarenge engombe n'engombe kubwate kada masikani aliuta kete ko nyomera yakugara igotwara chiomba isano nemo neria moyo gesicho ne chimboli sana aya chimboli injibe kiroro igo okomana chiombe yine chiombe isano ne eri aya chimboli isano chimboli yibwate gasi yabo kiro kyo timuri kuna coach negotiate chibwate gasi yabo emboli entangani igekoro ku emboli yobokima yebo okuma buchi gorobole kobole obokima bokuru so abo mo iseke bole tu so abo mumura ni mukuri okumona ni motari okumo obotangani obokumu abakaborukiro bakorokunga keroti mangana iye uja kumanyanga abaika ngakibachakire komenya okumu botangani keroti mangana mukorete ruba abayiboli bo mumura nabakubolia mumuroria taikoboli mumuroria likobolia ikia ne aro uja koroti wone ndinga kyakubolia keroti mangana basi bakoirana karateka keroti mangana asubwa garena kina wa mangana gocha omanyete nyoma tiyaga kenganirwe enyoma negintu kiro umuntu asanirete igo bono nabe kumanyekana nga abantu aba banyomanete ikirea babeira abantu abagima gose emukosi nori gatia gose abakongete imboro ikine gekoro gimo rubuga gake wacha kuboria hanga gesogo waigete iga ingakimomenyete asimusati yote abatumenyete buya basi bairani amangana ingagotewe naba bacha ose ineri yari kobekwasa yambali bacha obatevyo kanzikere bakuirana bona bachi kurubo bokema bwo muroyo kwanyamangana gasarigete mbacha bari kumuguru kwa ya bakuyana nere abo kabwairire kiombe kiguraniwa wakanyora unless abantu mbali balenga ki family kigwana ine imeki yakarobire aboko lakini normally iko bwairire amangana mbyarenge bagende bakikuruko kumubwaka nemboli yakabere nabo je kumubona ubwo yakoria naba amurabandi bono na yingina naba bakori bona bono bokuri buna abantu benshi lakini mono mumuro enero kubuli mono bono chimboli kyakire ibere emboli enene yangina koro yagatatu nayo to kuruguru osera akoyo yera akoyo gwajigutuka emboli enene yangina akoyo gwajigutuka nina emboli emboli ya muswati omwabo cyari rende isa muswati omwabo umuntu nanje baswati barawera tato ngoko golyo manene oyo mo bolendo oyo mo wekaye bwe lakini mono manene rendo lyo marerete era gwe mbuli iko chimbuli sane gasi yabo ya bonde ngo chimbuli igiro chimbuli yakumpima nga tubwate ibere gusayemo bonde na nyumubwate ibere ikyo kaye batika bona kigendere ndengina ire gose isengana koro ndo marete ro kumane kingende wadra wono mwanju muri tesoro na sentunde yakabera somuro Ching'Igekero cyo Gusii bona mwayibure ga bona mochole moru chimbuli sano kwa sababu obukumane chingende lakini obino nangana tana kingende njiri kuri yoko na mangana njiri kuri yoko bora igalene karwe muri rende lakini na mangene na no muguro kuri chingende oboko igo yakabere nga egere mo gukyo bakorende mo kuri ndagira more sana chingende ngekiriye kyarengere ndenga banyo muntu gusore sana yorende bono ngekyuro jego jako akara kwa nesa no matege yako
Wono igoti iganga chingende gochia gatigirwa ke indagera yari yegwe ndakore. Kole sana. Na ndo matoko kole sana na kiama na konge. Igo na bya kabire nga ndagera ya. Tunda yakabiro mwanchu muligera Ndizi TV wansi wo Gusii toska. Omwana wembe bagatebye omwana bwenguko ngaye. Omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye. Yo menya tengalero. Kuna bale mangaye. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byubwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene giechigari imeyumu chukisi gusuba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Omurigeria nigogane tiko gure bintu byogotumeka bwo usikohonia natumanyitia suragure asobunge bono Ouru Superstores nigo bakohonia kirigento kiriyuganitie aseriguriria kebosani aba gusimwe nsese mwabeta mwariganirwe aiga Ouru Superstores kontore chindagera emuskari omotere amafuta chingeni icumbi chichuyus ebisuguti amabere n'amaji y'ukonywa boigo nkoni abali chisabuni chimete na chiria chijibauda ebibiriti chitissue paper emeto ebitabu ebirugu by'ichi plastic n'ekitangi cy'ukubikira amache egati y'ebintu binde binge asebali bakwagacha timokumia ekiagera nigo bakonia iron rods chonzi amabati emesumari chisimiti chirangi cy'ugwaka chinyomba chiwaya mesh chiwilibaro chisenyenge n'ibindi binge inyoranga nigo bago kubuguria umusigo wikabwo ekero kwagulire nabuigo nabokubeke oda yawo kurwandonsi enseweta mana bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenje kera akirisimi ameteno wakiruru na bwatobo maene bwaena ngo konywa rebintu nigo ngo imukichio de chisyabo na basi chikeshe bitaba barikera nande na make sure eoderi na enana customer manya norigete odo korireki obyeru nabongo bwakera back na matebi na nyora oda yao na nyerikire nande na make sure nango nyenyorore ngote matore sana toko batebi ne service yo konyore bintu ni 24 hours ebintu byabo bakorireki babinyorire Ouru Superstore ngutariere bintu satambe mono sauti Nyanza auna butobwati chi customer wita bange mono chigari chitonganda chire Migori Isabania Kianja kocha bare bande side ya Rift Kilgoris Lologoria kwenda bare Sotiki Bomet nyongeri chokchioda bocha tore twanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We'll give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Ouru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa kisime asichina mbichi Ouru Superstores Limited, the people's choice. Omwana wembe bagatebye omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye
Monchu muri nanda bandi mate twakora nsemerie chingende bono toirende mwaote buna ki karuchi mbori totiga mangana mange ntune yakaburu monchu muri gira somo rwe Ching'Igekero chumo gusina tiga nkwarigania matuzanga mana ito kwana mange kerande bono no mugaka nemeria temba oinachi akogote buna orumuri kiwe bitabu byeke gutsina boigo ni gara sekyo mbikariye kwegerera omugusi asobwagare imeyorongoro itoro gusina boigo neme dieta go somo gayani ase bigambero byeito bono rende baretira obokima bono rende baroranire bono one egento twakira ase obokima igo twaira ng'aki chimburi chiki atwabeka ng'a litang'anie kemano nkiarenge kemano ninki chiombe chikomano kurwororo chimburi bono egento gecha kobwati naende nkerie ng'a ekero omoisiko yagocha gokobwa abo no togoika bono ng'a ekine gitogoruka Enyangi egekobe eke omoisiko yagokobu korwa sobo gocharai gocha sobo mumura omoisiko omuriakari igagokobwa gocha sobo mumura ekeragokobu gocha igaimugetiki enkondo enkondo yengigere ime nawe ranyoya na mabera arime omuntu oyo karuro omukio omotenenku ige amaguta arime abandi na mabere bono omwana gokobu gocha igatang'anire naki no omoisi bw'ekeranya omoisi bw'ebiranya igatang'anire ninki omoisi kenarorora ogochia ogorokwa omochiborere omoisi bono nero ndobwate omoisi bw'ebiranya ndobwate omochiborere ngoisoro tumanya ombanto basi ntomana korwororo bono omomurori nabegete ekiore motwe neritimo bono nkogenda bari Enyangi bamana kurwa sobo omoise koria bacha bagocha paka sobo mumura andaga tutare kawo omoisi bw'ebiranya gaigasi yanere no omoisi koyo omoisi bw'ebiranya igasi yanere ng'aki igare ngororo ase ogosige Enyangi ogosike Enyangi eye erinde kakona kogenda norojo omwana oyo mbaraga na kogenda para kogenda nero utang'aine kago ikasigete na bakoroso ikaransa ige Enyangi yatenenere paka mutene ba masorora ngaki bara ko masorora kabisa ayo kujibese utene na ndo ja kogenda igo na bwate njira yaye ng'a nere bono no mwana ochuko norojo mwana omumura no mwana omwiseke na bwate Enyangi eyo ibamana ko yekoba yakobwa kurusobo yacha gocha ekerega kobucha para gocha Enyangi tiri kunachwa njira iga muntu ari gutambuka naende Enyangi tijiri kuumirana onyore yeme kurukurwane yende kurukurwa abantu oino mugiro amugiro abantu bakomnyoka bwango yemo yatangwa eyaraeta eriende yamanagoeta Enyangi negintu giasikire mono okumera no bwechi Enyangi muchando kioro bono manyete Enyangi gekogokeru n'abantu bensi titagetinga Enyangi ekeregokeru neye igekogenda barigereti bosidioka karorire titagetie chaos Enyangi gero organize siko musu bw'ebiranya njira yaye nero gutang'ania Enyangi yase gocha nero gutang'ania Enyangi yase gocha no moise koyo nero kobabwatia nero bono gochikoba ekere enkonde gochigotorwa nero okoyeira mwang'inaria yani nere no moereria bwomo subati yotogoroka ng'a omuriakari bono ine Enyangi egenderete korukwege kobo mambi yaye twatebera obokima bwamana gokaraki bwamagocha bwamanagocha egechabero obokima obo bwacha igo nabwo bori bokorokera oti mang'ana naende obonde bwacha bori bokorokwa ng'a bwomonywomi igo Enyangi yabere buya ekerenga kiyaraetira ake omosubati oyo abantu nkuru bali sobo bache iga soba bacha korasa chite bacha kuragira abasubati kabona abasubati bagocha ebirindo baragira ore ikinegero kwigitija maino yani amaina sangetie ati
baragera ine Enyangi bone ine Enyangi ko ekorosiwa enyago kuumberiwa esikwe omoise koyo mana koirana sobo maega yogocha bona ndo baragera bono baboy gukirage bairana sobo omoise koyo garachire sobo bono abagakankuru bara bagenda ororo bachigukwana egento egoro kwanga egesabo gusii taurio yani bachikoboria nga mwa chombe jitu atebete mwaka ndi Jones kende ngere getigarete gendongere naende kiragere Enyangi etegenderera asi chombe gitaka ntikyaka ndi Jones gose batebasira ngiri moiseke yani moiseke tali onyagwaka ne rungombe Jones pi asike turwaka na Jones ikiagira na bayarenge yonga muntu tayobwate Jones wakana yani ngombe nji kogera moiseke takora ki tanyoma sira ngiri moiseke yamuyatigara usibe chiatigara nabajigo na go nere kubwata ni bono obwama twanya gokonga chombe chichi to bono munga kige bono ya chiakini obwama nere ryo mumuro yagoja kona goboria aba muramba tu atebete ngo mumura goja omoko onya goboria ngombe ya muswati omwabo yatigarete na oai gunaenda ogen pagoja gwa kwenyimbo kiama jako banga akomoka goro kiamarwa karadiga Giara tirgo Jones ngonya ngotigariere deni onya kogenda uchikurigie ngomberia onya kobakwani lakini agenda ororo bujo acha kesegi na bagoraki kwenyimbo okinya gocha kurigi chombe cha muswatu minulia kolioka nalinde kwae bwa kwenyimbo bono ogenda bwenga amarwa nende kiama ndakobanga akomoko akworokie amarwa na kibona kongorokia amarwa kitwa mwa kenyimbo igako genda iya amarwa aitene mbori abagaka bache banyurire bayigotire bamana gokoboria nga nkina kibona kiarenga nga ya igatotebia igana agenda kumusabe ngombe nga agantebia nga bono akandwani asi abagaka bali mboro bayigotire anyura amarwa igomba na amaru mwaboroje bateba yo ochokoreki ocho ngombe na yerende norujitiyo tuguna gusaba buire kina nkiarengo amaru amwaje ko abantu banyura amaru bone zabu yawe yaere bono akomoko akorokia amaru monchu murigono ko ihure akomoko chabono abako bali mugocha gocha ninje mbake ninje mongoroki marwa mongorokia beza endagera yaro suwa bantu bagambe kinekyo gitaiyo kiagera ngirikinkine gero abona asina kiba tebete ngenjeyo bone kere ya ikire ingakiye gichabiro moise koyo mana gochabiro kurusobo ya gochabiro buya omana gotereri bwo gotera kurwororo agocha bono igachabeira abekeire ebintu buya emenyuri abekeire getinti abekeire ngobo yaye buya abekeire ebintu bono obeire omuntu osikire bono gabagoteba ari nga kunole mboto bache korora umuria kalioito bunajabeire umuria kalioyo gachabeire buya bache kinagiru kwege chabiro bona ekwende yamana ko ekwende nyameni yabororo abantu bakina ne nyameni egosorie nene yo gukumia na babantu bagachire gokonyora ng'abamura base ino ga igambari inguru yayigo mwaji gokobesa abamura korubonginaro korubonya korome bacha gukina nemeni egere mwabagwa bali bakobwa baigwekenama ekenama kieri basi Antoine Koragira. Monchu muri kinta tomo nobu ati bono abuna tokunya koska igonyora ni gotokunya gokwana na goteba andake na kitware gotwara amangana rengete nyomo
na kiyar gokoro gochakere sigane twikire nsemo yegechabiro koigure gechabiro gano togotwara nyameni maega yaja gokorekana kiyar gokorekana bona kere nyameni yakorire gechabiro kiabeire obotuko obwo omonto okorigiwa no monto okorukwa mukundekane mukundekane oyo no monto ogocha gosibirania enyangi eria ogocha kubwatania enyangi ogocha kuyebwatania bono naende nari egetinge gegocha gotimigwa bono ekere gotimigwa egetinge igo mukundekane oyo agocha abanto bakirakiri no bare igari ero sobo omoiseke abamuraga abakoba ikaranste ero rogoro ose ino bana yoro mate bagikaranste aya ero rogoro babugate tiga Gusii kabisa no bona bamana ko amarwa ye kwariense kaigaria erinde omusubati oria omana gocharia okaransa omana kobori gunga ndieta kiokoro okorokwa so abana bera totebe ni te kiare korokwa tebe mura ego totebe so ba ale korokungo nyaboke oseke sale ikiara baisika marieta bonsipi igale marieta yo kogombiwa no gotogiwa abo otatiga ayane yegetinge bono egetinge kero moswati yakobekerwa igo gekobekwa kubwatekana no ogotiana wasobo mumura ayino mugirangore one getinge okobekera omoiseke igo kumubekera egetinge kiabagirango kwanga nagotimirie egetinge eke egetinge kia girango egesimbe kenyerere getaji koiba omonto okoria ogoitengo engo gosegoyeria tacha minta kuna megesaku kaegumache ekine gesaku agosiria bona nagotimirie egetinge eke kwa matimi omena gotimi bwe egetinge keria oborigwa iyete kiogorokwa inyabo kwende nkemuntu kwamboka nkerubo mora kwamboka kwamboka oitaba kwamboka asa marietane ke muntu kwamboka kerubo na mora ena marietane yebitinge kono manchu muri liko kanyoro mungino koro ke muntu okoro kwamboka mora gose kerubo au mbali batimige se batimetigwe ebitinge bigo bakae bekirwe marieta yigarwete karo mugusiare ko nganya gocha kurwa sarwete kurwa Mount Masabari erigoni bagoika enzoia kubagotamboka bakaroka kubagocha gocha baikire Lake Victoria bagaiteke muntu gafu kubagotamboka kindoji kiarengari yara kyabo kwene enzoia bakarokwa nyoro muiseke abana baiseke bakarokwa kwamboka kubagocha baikire bono Kano Plains abaiseke ba nyore twenge kiyi bakaroku kerubo kuba kerubo ya Kano Plains bagotira gocha kwene masosa nseri ya miruka gocha masosa kamate masosa goeta bali abaiseke emiranja arengo bakaroku mora igo abana nabo banyore tu amarieta iyo akamana ko amarieta ane yo Gusii ebitinge gona karo kurwe egetinge katimigwe egetinge bono mambia kubwakia naende gagokobwa no munyuomi bona atangene neritimo pakasobo omoiseko yotimigwe egetinge bono obeire ngo mokomonto bono obeire ngina abantu tari kuboruga gichuria tari gotenenigwa tari kuboruga njera aya bono oyo bono ekero omonto ria gomutimia ebitinge yagoteba ng'a oyo mokoreki mukane
Oyo mukane. Oyo mokoreki. Mukane. Mukane, yani mukane. Moko monyoro oyo mukane, odimo getinge. Ikobono oyo mukane. Mukane kero mwa monyori. Leta mukane likamanya goza kurwa. Na oli ruete. Iko mukane neteria maskani. Oyo mukane no dero. Nacha na mukane. Iko ko mutote bana bakatena kitini njebia. Bana nacha na mukane. Kurukunyarebe kuruke muntu. Turakora bobe. Abolire burungi. To muntu akoruko. Kentana ko tebi. Osono mukwekana. Bono. Kwagere ko muntu. Tali mangana. Wacho muligereria. Atana sema ya chorwa. Bono ka ruroro bono. Toko chorwa ngiya kolekana. Bono ka chire aikirenka. Otimi wegetinge. Uyobere ngina abantu. Tari ko macheso tari ko kwanu asale na ari okuigwa ng'abantu ngo kiabete ng'amasangi agoreki akaita abantu ekiagera ati mitigwegetinge keria chinkwana chiakwane tuororo ne chinteba ni chiakore to ne chinkong chiagere tamasangi akaba bono bagirango bagotimine getinge yaki kiengo abagetutu n'abanyali bali abasweta abagetutu abanyali bali abamachoge abasamaro abakwenda abasigisa abasoba abantu aba bakoraki igo bagotimie getinge giengoge bakoruka ng'omuswetongoge aya abanjali batiminaki enkubo ababasi batiminaki enjage neroki nera liwali aya abakwerende abakeira batiminaki enjogo onge chinjogo ne chiberia ase igo getinge nabo gegotimiwa au ekingo gerakere bono muswati we kagotiana sobo oyo ndotiana bamanyunga abana barwitamo ndotiana maswetongoge ndotiana enjage ndo abantu abarwitamo pero tu alure chorwa ngiye kolekana bono etinge byatimiwe muswati oko chichire bwoye obere ngina muntu One nyangi yaire kire ndo kere oringi na bantu amangana yo asiekirugo omwe bwachakire bono ego jagoika abayigu bagokina bagende bachikuye musuto abere oyo musuto okorugigwa muswati okanda umukanze mwangi nago swago se gakora enda ujakuruga mwaye yakogenda nsa igago swa ujakuruga mwangi oja obere na ngino jikomwarekia ari mukena bono nje tiganduke mwana tiarengebo igo yarenge nga baragiramo ba omwaka oyo barima bari obori buri bwangina omwaka ogocha babusura obori riribo bwarabire bogo chikogeswa bono omana kogesa gokia ekiage kiaye omana gokikwarekerwa omana koruga mwaye kwekangina mwarekere no mugiro muswati okogenda na mwaye na gojaga kwarekana gojaga koruga mwaye kana ryoka ngankorugande ngina byaragenda amwarekere umusuto kwatabira umusuto ngwako no musuto abayigomba chikuye kare cyombe kiri cyarure cyonsi muise kabekerwe getinge igo nga cyombe cyakanirwe cyonsi bono omumuroyo nabako omwana omumura umutangi bwo mu swati oyo nabakwira na gukibongi na rome akiasabe engombe yemesuto ai we atororoiga ajana karoko etoroiga ajena karokyo ekara akire ne ngombe iyo bono gekonyore memori aye omumuro mwabondo kumubwati gekonyore yende aho yonde guchima dari ko yiribwe gaye kore inere umusuto bono nga igo kwarenga boiri mburi kwera usakuru cyombo kore bakwaye cyombe bakure igo mbwango ngana ndo umwana ngo tumware go cyaje kuyeye ayemo go boiri mburi kwera musuto haina mangane nyo mangana amayaka gima
Ibono asa gocha kuyo musuto atakoreretwe na bega tebo yaya iso takorete ng'ombe ena mukore inupi Ocho kuyo musuto na baranda kwenda kure ngenje abantu bandi bayithinga kientambe batarakura lakini niri buya ukure bwangu Igombia kiagira esirangire moiseke teri kwera lakini teri koriewa teri gosira pakero ryoka oikorwa abantu bande barwere ngina onyoro omonto agokikokora enyangi bono gose totebe taria totebe mu muronde igo agokikokora enyangi ase enyangi kitambikira omugwekano oyo mbe oyo ntumiere aye mbuyo ogorete totebe mu muronde agokikokora enyangi omena kobori bunga nyako nakorete enyangi ere ngatiga ngende njikoboria agojikoboria onyora amaene takorete nyangi bono nki ngana takorete gosena kinaki watokera eraroji kanisa bono mukiakire bono watokere kanisa so mongino ya gokora ari gosen catholic gosen SDA gosen PH gosen luterani au pastor bacha amo ga bateba ngakara mongino yara kore nyangi ikiagero mwana oye na chakore nyangi watokera ari kanisa abantu bana kwemurungania lakini ndende bakora iga kwa korerwa kwa kore nyangi ekiagera otakoreti tugugikoiriria atera nyangi eria ya mumuro na tugugigotora nkonde eria ya muswatio yo konywa mugote tokoiriria atera nyangi ya nyitokoreti nyangi tuguiriria atera oino mugiro aye nyangi bunere aye toiriria ata nyarre munonyere chego igo omuise korio bakungol bakorete kinyangi yo bakurangeri batangana wose baba nyiriria nyita korete nyiriria tere nyangi yo mwana o yiriria tabana ire barabaita bere kurumega Osaiga wakira watira woro mwanchumuriria asante sana mwanchumuriria bono mbia bona sawa chora go sangana Ndizi TV wansomo Gusii batina twasangira naye asamangana mange anaika tokwa na igoro ye nyangi mbia mono mugaka na mweri atemba asogo tumanyi igoro ye nyangi ni mate bono murigiro mwanyire nyangi na kiyari kubangwa na kiyari kurobele tali bona sikuisi mokomera na para kamu wiste mangana ya butoka igo lakini rende nyangi no nyane ya lero ye kanisa na bokorra ngo mubango yo nabo bwatiti muno uria utatigarende ng'abantu batorekire mbali kubeka mangana mange utatiganga ekanisa nkorwereri baganga mwakanire nibo basi mrenta mangana ino to yakorega okay mbiya muno ikinga kiena nene togotarere totumanyia mange na go kirekerage mone na basisenie na ndege bitabu ebimbiro ugora bakajikale ndanjiro irinde mona korigere asante sana Oibono ne mweri atemba twasangira monere otasemirie otumanyirie otorokereirie anda kasa mocha obatiri bagaria bene kuri SMS gotira sena mbeyure gabase screen moncho murigereria elibono onyare komogorora elibono onyare gokwana anene igoro yenganeria orocha tabeka bone bwendere tike gusie komatene kigare ke gusine kinurunke boete nabo konyore gentongera amanyete unake maetanda keteribo osina berebo ayota maito sina berego igo no batiri bagono bosore bwa bene konyara gotogorora alias twamochire gwetera SMS igere gabuna bokurikena okurika ayeningo nkayore nande nkiro chiketakwanirwa andake unobwato manyigete nabo tukugutarira nobwato muiri nobwato mugaka nobwato mungina ubwato bumanyi gwetania andake obutu asange sikuria rero nabo turikira SMS osabe namba yitoga buto gwakere ngiri bontera okubori nkayare nande ntomotarire tunyara gusanga